Wawoto iye, nyo ka ma wan wabedo iye, nyo kadi pe wabedo, dano waco ni, 'Wek lok man me roco paco-ni oti maber, lok pa rwodi kong myero gicob woko. An alego acwali ni, ka an kena aye abikwero, ci coyo rekod ni winy dong owaco ni, 'Wan pe wabikuro ni gicob lok pa rwodi. Ka ot tye ka wang i gangwu, ci mon aryo tye ka lweny kwa gilaro laco kwa gilaro ngo, kwe icito ka cobo lweny me jone kede icito ka neko mac ki wi ot. Mac tye ka wango gang pa Acholi marac adada. Cak wango lok i kare ka Idi Amin. Cak wango i kare ma Idi Amin oyubo lok kineko Brigadier General Okoya. Matin gang pa Acholi pud tye ka wang. Ada, rwodiwa ma wan Acholi, rwodiwa, utmegiwa, tye lok mo ma gin owaco ni lok tye ma obaro dye ot me ker mapat pat ma tye i Acholi. Jo mogo tye tung lacuc, jo mogo tye tung lacam. Pe abirubo kit lok me roco paco. Ento awaco kiti eni, wuwiny maber, ludito tye i Acholi, ludito muteggi tye i Acholi, ma co, ma mon, ma wego ki ma mego. Ludito dini wutye kany, wun wutiyo tic matek adada, wutelo wa yo lok me jweko koko koko, onongo tye ka neko paco adada i Acholi. Legana tye ni ludito Acholi, ludito dini, wun wuket dul mo ci wulwong litinowa ni, pien Acholi dit loyo gin loko weng, wulwong litinowa ni, ni ka wan Acholi peke, in pe romo bedo rwot. Ka wan Acholi peke, In pe romo cito i paliament ka wan Acholi peke, ca mukene bene pe gicimi ni ibed Chief Justice pien nongo tuwu peke. Nyo in i Rwot i dog ker acel acel mo ni pien dano tye iye. Lik adada ka ce gin ma tye ka timme-ni timme. Ka ilego luditowa, ka iketo dul Ci dong wan, an pe me pito co pa an macalo owiny dolo, acito bot dul-li, amiyo tam ni myero gicob lok-ki kit ma an aneno kwede ene, ci amiyo, ci dul-li tyeko lok-ki bene ma pe tero cawa. Ento ni kong roco paco, kong omak bireka, kong gicob lok-ki ene. Eka amedde ki lok poyana ni, ni giroc paco-ni, nongo pe atye ka kurone kong gicob lok-ki. Atamo atito man maleng, ladit Archbishop, atito man maleng. Ka mukene romo bedo ni pe iye ki lokka ni, ento atamo ni awac mega ma tye i cwinya. Lokki myero kicobi, wek dano wek okemme ki roco paco. Ento amito ami bedo ripot boti, luditona. Lutic pa Lubanga. Apokapoka bene pe orwako lwite piny ya, nen mere ki malo ento bedo calo yat kituba. Yat kituba gin ma mono lwongo ni tap root. Lwete man madit ma cito piny weko kituba pe ka yamo mo obin madit ci ineno kit ma kituba poto kwede. Ento oryang ma titidi-ni ki ryamo dong dit nining? Oryang pe poto piny pien lwete ocito matut. Awaco kuman pingo? Wan wabworo i kabedo ma i Acholi weng. Rwodi aye gulwongowa me cito i ganggi i ker ma megi. Rwodi aye olwongowa me cito i ker ma megi. Kaka acel keken aye olwongowa, kaka me Kojamar. Ento ka mukene weng, koc, oranga, gino pa lwo, pa tongo, pa jule, cwa, ki kabedo mukene weng labongo rwodi aye gulwongowa. Ci inongo ni Rwodi mo ma tye tung lacuc bene gulwongowa, rwodi mo ma tye tung lacam bene gulwongowa. I kabedo mukene bene, inongo en rwodi ma tye tung lacuc ki lacamme gubedo gutene atena kacel ka ma wacito ka lok ki dano iye. Ci apokapoka-ni tye kwene? Apokapoka-ni tye malo, pud odonyo piny. Ka dong apokapoka-ni dit adada. Onongo rwede ma tye tung lacuc gwok pe lwongwa nyo tung lacam nyo pe lwongwa. Onongo rwede me lacam ki rwede me lacuc pe bedo i te boro acel ma ginyutowa. Pien te lokke ni rwedewa bene ngeyo ni ot pa Acholi tye ka wang, tye ka wang marac adada. Mito gilar. Ye kware manyen, kinong lum, kitotne acel. Ka twere, ot pa cwero madong kibigedo ki kore-ni dong pe kigedo ki lum, kigedo ki gin ma dong mac pe wango ka lacwec onongo ye. Ka dong lacwec ye, ma angeyo ni Ticce obedo mege lacwec ye. Ci dong alego ni ngati mo ma gwok tamo ni lok me roco paco-ni tye ka pyem kwede nyo jo ma gitye ka tiyo tic me roco paco-ni gitye ka mito gin mo ma tye bote-ni peke. Kenen ambassador olaro tunu Lubanga lanywar mada ladit bishop tima kica wacci lacwec ni latinni layela wek awe inen lanywar. Pe omyero kom madit calo mega-ni. Nyo ducu ka tye ka lok, en tamo ni elenge naka yoo kany ma wiye tye iye-ni. Ka loko dong. Lubanga pe omyero en gum eno-ni. Kara, mono waco ni, The Lord works in mysterious ways. Lubanga kara okano mego mere eni kome dit, dude bene dit. Ento Lubanga okano en jami mapol mumira, omiri ki ngo gini, mege weng odilo o walwongo ni compression, odilo tye i okoto wiye, mumiyo okano i okoto wiye. Ka en otiyo cunaka iye, gitamo ni ambassador laro tunu bino i Acholi me mito gin mo ki i Acholi. Kitam kong, an bene ki ogoro goro ticca moni ma gimina-ni, tam ni an dok aa ki kunnu me bino ni abin ka balo gin me i Acholi. An abino, ambassador laro tunu bino ni Konnye ngo ka nyingi longo ki woko ento tur peke? Ento ka ngat mo obino gangwu, inongo gangwu nam dok otero poko, inongo obino iye nene. Pe me mito ginu mo, pe me mito kabedo mo ma ngat mo tye iye. Ambassador olaro tur, ci nongo dong angeyo ni agikki piny dong cok ka tye wa ni mito cito i parliament, ca wa ni ladit Archbishop lumak lega matek agikki piny dong cok. Ka wa ni lok an wa ni amito cito i parliament, ci ingeyo ni agikki piny dong cok. Watye ka kok pi tua, watye ka kok pi Acholi, pien Lubanga oweko aneno Acholi ki wanga. Lubanga oweko wun, wun wubedo kany weng wuneno Acholi ki wangwu, gin ma gilwongo ni Acholi wuneno ki wangwu. Pol litinowa ma tye kombeddi pe gingeyo Acholi. Obedo ka waloko, giloko mere bedo calo ododoko obibi ami, ci pe roto kom obibi. Ka iwacci gin acel yam kiti, gitamo ni pe kakare. Kwo ma gin gineno kombeddi-ni aye litino ma tamo ni acel wa yam con i kwo tutunu. Gin ma wabino iye enini.